إلا صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. يا عالم الغيب والشهادة، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وارزقني فهما. يا الله، إياك نعبد وإياك نستعين. Hadirin wal hadirat, jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah. To pada sukkuru simappuji tenrigangka lao ri sese rajanna Fuang Allah Ta'ala. Nasaba pammase simatana Fuang Allah Ta'ala sehingga pada engka manessiki maddeppu-deppungeng ri lalenna iye onrong kaminang barakkae. Begitu pula nasaba pammase yarega rahmah semata dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita berada dalam kehidupan di dunia ini. Iyanatu nassabari de'na to massia-sia tuo ri lalenna iye linoe. Semua itu adalah rahmah, pammasena Fuang Allah Ta'ala. Cuma terkadang kita ini manusia lupa dengan tujuan yang diciptakan kita dalam kehidupan dunia ini. Magi na to cakkalupa nasaba gemerlapnya kehidupan dunia ini, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Hubbud dunia, sehingga kita terlalu cinta dengan dunia itu sendiri. Padahal ad-dunya la'ibun, na iyewe lino hanya permainan. Pekko yaseng permainan? Bagaimana makna permainan ini? Ternyata makna dari permainan ini makkada sininna iya engkae nita mata, apa yang kita lihat dan apa yang kita rasakan, apa yang kita miliki, ternyata suatu saat pasti kita akan berpisah. Iya. Massarakki matu. Oleh karena itu, jamaah yang dimuliakan Allah, yang hai kita harapkan, iya engkai maledda yaddannuangi tu sitonganna de'gaga laing sangadinna, baik pada saat kita hidup di dunia ini, rahma yarega pammasena fole ri Fuang Allah Ta'ala, dan yang terutama juga ketika kita akan meninggalkan kehidupan dunia ini. Narekko meloni isalai iyewe lino, maledda tu yaddannuangi tuntunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu pammasena Fuang Allah Ta'ala, sehingga terkadang kita mendengar narekko engka tau mate makkadai kembali ke rahmatullah, lisui lao ri pammasena Fuangnge. Pertanyaannya sekarang, makkada betul-betulkah kita ini kembali ke rahmatullah? Tanniaga makkada timunna mi bawang tau makkada lisuni lao ri pammasena Fuangnge? Iya. Kenapa ucapan-ucapan ini terkadang keluar, hadirin yang dimuliakan, maka kembali kepada Allah? Iyarega to makkada lisu ri pammasena Fuangnge, narekko bahasa are makkada kembali ke rahmatullah, nasaba ammulangetta. Iya. Iyaro idi pole mettomi okko pammasena Puangnge pole. Jadi mesti kita kembali ke rahmatullah juga. Iyana parellu ipapole, sehingga insya Allah mudah-mudahan kita bisa mendapatkan kebahagiaan di dunia dan keselamatan di akhirat. Amin, insya Allah. Jamaah yang dimuliakan. Nah, oleh karena itu, mesti ipaham makkeda tegi je nataro Puang Allah Ta'ala tallai pammase ri seseta okko aleta. Ya, ini sering kita sampaikan. Oh, ternyata iyaro pammasewe nataro Puang Allah Ta'ala okkomi atitta, okko ati nataro, qalbu kita. Ya. Nah. Jadi qalbi ini ada dua pengertian, ada yang kasar, yaitu biasa makkeda tolong manre atena, ate anu, ate bembe. Tolong manre ate nyareng atau ate sapi, bukan itu yang dimaksud. Ateta iyaro, ateta iyaro yang kasar itu, itulah diri kita, yang lahiriah kita ini. Makkeda tau panritata, itulah tubuh zahir atau ino riasa tubuh Adam, tubunna Adam. Iya. Tapi kegai pale iyaro marilalengnge qalbu kita. Iyanaro onroanna pammasewe nataro Puang Allah Ta'ala, qalbu kita. Maka inilah yang perlu kita bersihkan. Iya jolo melo ipaccingi, magi na perlu ipaccingiwi, nasaba onroanna jae sibawa decengnge siddimi naonroi. Siddimi addoppungenna, naiyakia de' naulle sipulung iya agagai, tidak bisa menyatu antara kebatilan dengan kebenaran. Jadi ketika hati kita ini kotor, hadir yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka perbuatan kita, apa yang kita ucapkan dan lain sebagainya, tentu dipengaruhi oleh dari dalam ini. Kegai mompo iyarega tegai toppo okko ri lalenna atie, maka itu jugalah yang akan menjadi kebiasaan kita. Nah. Selanjutnya, insya Allah ketika kebenaran atau kebaikan yang engka toppo iyarega engka mompo ri lalenna, onronna okko atitta, maka insya Allah apa yang kita ucapkan, baik dari segi perbuatan dan gerakan kita, insya Allah itu sesuai dengan engkai salompe'na napparentangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naparentana Nabitta tentu pole matoi ri parentana Puang Allah Ta'ala. Nah, magi mi nabiasa tauwe, hadirin yang dimuliakan Allah, makkada, silalona je makanja iyaro, magi namanu si masalah-salah si pangkaukanna. Oh, ternyata, ya, ternyata memang tidak ada ketetapan dan keteguhan istiqomahnya ini dalam hati kita, sehingga seperti itu. Makkada iya esso maleddaki mateppe. Iya, maleddaki mateppe ri Puang Allah Ta'ala. Nah, tapi biasa juga terjadi ketika kita diperhadapkan oleh sesuatu yang tidak dirahmati, yarega de'na sesuai siba engkae napparentang Puangnge, te biasa matu ijama iro. Iya. Padahal mannessa irita makkeda, "Iya, anu masalah ji, iya, anu makalai." Tapi kita juga lakukan magi. Nasaba ternyata iman kita ini belum tetap, de'pa namattette teppe'i ko ati macinnongnge. Kenapa? Karena wedding jaji macarepa mopi iwe ati, hadirin yang dimuliakan. Insya Allah, narekko macinnonni, iyarega mapaccinni iya atitta, maka perbuatan itu mesti kita hindari. Magi nahindari? Nasaba engka napatunjuk pole ri Puang Allah Ta'ala. Biasa ipalettu lao ri sesi arajatta maneng. Makkedana Puang Allah Ta'ala, "In tattaqullah yaj'al lakum furqana." Ya. "In tattaqullah yaj'al lakum furqana." Nanigi-nigi tau mateppe, nennia mitau lao ri Puang Allah Ta'ala dengan ketakutan yang sebenar-benarnya, yaj'al lakum furqana, maka insya Allah akan diberikan furqan. Agi asa furqan? Itallai furqan, dia mampu membedakan antara yang batil dengan yang hak. Iya. Nissenni pallesangngi makkeda iye makanja, iye maja. Nah, bukan hanya sekedar di penglihatan, tania bawa okko matatta makkeda majaje iyaro, tapi kenapa kita masih melakukan? Tania ko timue bawang makkeda majaja iye, tapi kenapa mesti kita mesti lakukan, hadirin yang dimuliakan sining to malebbiangke? Ini karena kenapa? Nasa de'pa namonro itallai Furqan okko ilaleng ati macinnokke. Tapi insya Allah ketika Furqan ini sudah menetap di dalam hati nurani kita, ruhania kita, maka insya Allah kita mampu untuk membedakan fa in khairan fa khairan, fa in syarran fa syarran. Iya. Battuanna ada, yako majai, mesti engka kekuatan kita untuk menghindarinya, dan ketika itu benar-benar kebenaran, maka insya Allah ada juga kekuatan yang Allah akan berikan kepada kita. Iyana yaseng makkeda, dua tamassarang, tellu tammallaiseng. Iya. Akegairo namaksud. Iyako bicaranna tau segge'e, makkeda iyaro itallae dua tamassarang, buku sibawa bangkung. Buku sibawa bangkung. Te. Iyatu sitellu tammallaisengnge, ko bicaranna tauwero, makkeda, oli tea pettu, juku tea sebbo de' nakennai bangkung matteru ilaleng, oli tea sape, bicaranna ero. Iyana napake tauwe. Tapi aga naseng ilalenna agamata, kullu syai'in halikun illa wajhahu. Iya. Sininna, segala sesuatu akan binasa, segala sesuatu akan hancur kecuali zat azalinna Fuang Allah Ta'ala, sangadinna Fuang Allah Ta'ala. Jadi ko engka tau melo maccoba-coba, ya ketika ada orang menonjolkan dirinya di hadapan orang lain dengan penuh kesombongan, maka he iya he, kebbekka dan lain sebagainya. Maka iye biasa napagurangngi gurutta makkada, tacoba-coba moi mala iyaro bangkungnge. Nappa iyala iyaro bangkungnge, yappacoka ko tanae, makkada, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Nappa ibaca iyaro nangnge makkada, nah, "Kullu syai'in halikun illa wajhahu." Insyaallah, iya kutannia metto pole ri okkomi aju loppoe millau akabbangai borat tu. Tapi tidak semua orang yang kebal itu dikatakan bid'ah, tidak semua orang yang kebal dikatakan itu haram. Iya, perbuatan-perbuatan syirik, de'. Tacobai gare ikkulanna agamata engka tu. Makkedani, ketika Nabi Ibrahim, iya, dipaksa, iya, mengaku, makkeda Nabi Ibrahim, "De', saya tidak takut kepada makhluk, tapi saya takut kepada Khalik." Ya. Gangkanna makkedai Fuang Allah Ta'ala, "Ya naru bardan wa salaman ala Ibrahim." Iya. Subhanallah. Maka yang sifat aslinna sitonganna iyewe api, hadirin yang dimuliakan Allah, adalah sifat panas. Tapi nasaba punnana melo napparentangngi makkada aja nomo bulu-bulu silampa'na Nabi Ibrahim alaihissalam, maka dia merasakan dinginnya api itu sendiri. Iyana yaseng kebba pole ri Fuang Allah Ta'ala. Kemudian contoh yang kedua, bahwa tidak semuanya kebal ini, hadirin yang dimuliakan Allah, itu pole maneng ko setangnge atau pole ko makhluk-makhluk gaib dan lain sebagainya. Iya. Contoh yang kedua yang kita akan sampaikan, makkada pangulutta Nabi Ismail alaihissalam. Tania elo'na kabbang. Coba te wettunna melo lai gegge iya ellonna ketika dia akan dikorbankan. De' namelo sope iyewe oli'na. Kemudian ura'na tea pettu dan lain sebagainya. Akhirnya pangulutta Nabi Ibrahim nala ero bangkungnge, nappa nabbampa, nabbattang okko batue, polo dua batue. Masya Allah. Onro tarenna, nasengngi de' namatareng. Akhirnya dia bertanya, makkada, "Kenapa bisa seperti ini?" Engka sedda nangkalinga makkada, "Puakku parentangnga polo duai batue, tapi de' naparentangnga untuk gegge'i ellonna Ismail alaihissalam." Ini semua mesti kita pikirkan makkeda tidak semuanya yang dilakukan oleh umat, iyarega de'na yamanna nagau iyaro to patauwe anu sala maneng menurut persittami makkeda harangi iyaro dan lain sebagainya. Harangi bid'ah dan lain sebagainya. Ini semua mesti perlu pemikiran. Nasaba ketika kita tidak mendapatkan dalil, hadirin yang dimuliakan, iga dalil yang mana dikatakan dalil itu sendiri? Sebelum kita lanjut ke persoalan hati. Ya. Kega pale yaseng dalil supaya kita saling memahami, na de'na gaga tu siappangewangi, de'na gaga sitittirang, de'na gaga ko siduppai sipabbulakang mata. Karena inilah yang terjadi, makin terjadi kita diadu domba, hadirin yang dimuliakan Allah. Tidak ada yang mampu menghancurkan kita kecuali pole ili di matumi tulis hancur-hancur. Akhirnya butuhlah kesadaran dalam ranah kesadaran kita supaya jernih kita dalam pemikiran. Iya. Supaya kita tidak saling bertentangan antar sesama umat Islam. Iya. Jadi selepassakki, lepassang matu. Magi, karena apa? Karena dalil ini sebenarnya yang pertama Al-Quran. Iya. Al-Quran, hadirin yang dimuliakan Allah. Yang 30 juz, 30 geso'na iyewe akorangnge, mappettuni lokko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang kita, yang dikitabkan, yasengnge kitabullah, yang senantiasa kita baca, 30 geso'na. Mappettuni ro, de'na gaga tambahanna yang ditulis. Tapi ternyata ada yang dimaksud dengan kalamullah. Iyena akorang de'na mappettu. Iyaku de'na ipahang iyewe tu mappangewang matterru. Kega yaseng kalamullah, iyanaritu ada-adanna Puangnge, petunjukna Puangnge melalui ruh, iyataga nurani kita, iyanaro nangnge makkeda ati mapaccitta, tuli engkai mompo pole ilaleng decengnge, iyana yaseng makkeda werekkada de'na engka namate, anu de'na mabbelle, hadirin yang dimuliakan Allah. Iyanaro pole tallai kalamullah, pole ri Puang Allah Ta'ala, petunjukna pole ri Puangnge melalui dengan jati diri kita, ruhani kita, iyarega to makkeda ati macinnotta. Aleki siddi contoh. Engka aga-aga irita okko yolota. Misalnya dui cella. Iya, misalnya dui cella. Mappangewangi tu, mappangewangi makkeda, "Tabbule je, de' je gaga pangalli bensin." Tabbule engka ko yolo sumanya, narissa makkeda tania, irissa makkeda engka tau, irissa makkeda dina tau iyaro taddanna ro. Irisseng. Okkoni monroi, tallai petunjuk. Engka tu pole lala makkeda, "De', ala bawanni." Alai nasaba iyana tu sitonganna melo yalliang bensin tu, mallalakki tu ko de' mualai. Melo ni lai jeppa iyaro agagae, tappa engka simmompo makkeda, "Aja mualai, tannia hakmu, tannia anummu, anunna iyaro tauwe." Okkoni monro makkeda, kege kira-kira yang paling menonjol dalam segi ini. Iya, iyako iparikantongi, berarti de'na yangkalinga itallae kalamullah pole ri Puang Allah Ta'ala. De' tu tapi uppanna-uppanna ikhlaski male ero, nappa iurai punnana, iyare punnana, berarti situruni sibawa bicaranna Puang Allah Ta'ala sibawa pangkaukatta. Inilah yasengnge zikrullah, tamappettu ata na Puangnge. De'na mappettu apa, de'na mappettu paringerranna atae lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba iyaro paringerrangnge pole matoi ri Puang Allah Ta'ala, iyanaro paringerrangnge nawerekki Puang Allah Ta'ala, ipake mingngerrangngi Puangnge. Iya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang diperiksa. Iyana tuli napakeguna anre gurutta maneng. Kalamullah yang secara langsung dan kitabullah secara syariahna. Bagaimana kita melaksanakan ibadah yang benar? Iyana tuli, ini tuli nabaca gurutta, iyana tuli accerama gurutta. Tapi secara hakikatnya, iya, secara hakikinna, hadirin yang dimuliakan, iyanaro tuli accinrola, iyanaro maddecengnge, iyanaro itallai, de' gaga, de'na mabbelle ketika kita ini sudah mampu untuk senantiasa mengikuti iye, iyatu nappai makkeda to matirota, tanai aleta. Agatta melo tatanai. Kegae melo itanai ko aleta. Iyanaro tanai, tafakkoroki dan maddampe-rampe lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Kita tafakkur kepada Allah, meminta pertolongan dan petunjuk, insya Allah ada jawaban dari Allah itu sendiri, hadirin yang dimuliakan. Narekko iya melo lipake. Iya. Sini jamaah yang dimuliakan. Selanjutnya, yang mana dikatakan dalil? Oh, ternyata dalil ini adalah hadis Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kegero hadisna Nabitta. Ini yang biasa pangiwangi tauwe. Deje gaga nasa dalilena, ibukkani nasa kita ibukka, deje gaga dalilena, de gaga. Oh, betul. Nasaba dalil ini bukan hanya di perkataannya saja Rasulullah. Tania makkeda okkomi bawang timunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gangkanna ahli-ahli hadis itu menulisnya. Para sahabat, apa namanya, memberikan fatwa bahwa seperti ini, tania. Nasaba iya tu hadis engka nasaba bicaranna Nabitta, napuadai Nabitta. Engka nasaba ampe kedona, iyarega kedo-kedona Nabitta, de napuadai iyaro. De napuadai. Jadi ketika kita tidak mendapatkan dalam perkataannya Rasulullah, engka tu italla hadis kedo-kedona mi Nabitta. Ya, gau-gaukannami Nabitta, italla tu hadis. Kemudian ada juga diamnya Rasulullah, mammekkomi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mitai siddi sahabat atau beberapa sahabat memakan misalnya kadal nanre bagasenna mananre, manrewi, iya, nyareng dan lain sebagainya. Mammekko Nabitta. Cabbiru-biru Nabitta. Ini menandakan bahwa de namarigaga, de mi namabiasa ya wanre. Ah, makkoro naseng Nabitta ro. Anre moi de mi namabiasa ya wanre. Iya ko mucawa-cawa, mucawa-cawa cabbiru Nabitta, ini menandakan bahwa boleh. Ini juga hadis. Ah, sini tomatoakku ini. Jadi, de'na tu gaga si. Jadi, semua yang mengandung unsur maslahat kebaikan, silahkan. Nasaba makkeda Nabitta, semua yang mengandung unsur kebaikan, insya Allah engka maneng appalanna. Iya. Engka maneng appalanna. Iya mitu ko to sipulu-pulu na engka mudarat mi leipapole, ini yang dilarang. Iya ko to simaddepu-depu sipulu-pulu massikkiri setelah salat, iya, kemudian kita kunut lain sebagainya. Yang tidak kunut tidak ada masalah, yang kunut tidak, engka manammo dallelena, engka manammo. Jadi ketika ini kita berada dalam ranah ini, dena tu gaga to sipangiwang, hadirin dimuliakan, dena gaga to sitittireng. Nasaba pada ipahami makkeda kita berjalan sesuai dengan apa yang kita pahami, dan itu pun diakui oleh Rasulullah. Iya, nasaba pole maneng moto ko Puang, ko Nabitta. Ah, jamaah yang dimuliakan. Kemudian yang ketiga, hadis Rasulullah. Sininna iya engkai taroki makkokkoewe, mappettuni bahwa tidak ada lagi tambahan dari perkataan Rasulullah secara zahiriah, nasaba mateni Nabitta. Tapi de'ga naipahang. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau mitaka ilalang tinro. Mate Nabitta ro? Nigi-nigi tau mitaka ilalang tinro. Maka sebenarnya iya'na tu nita. Nasaba sininna makhluk-makhluk e de naulle pappada-padai tappaku. Jadi ketika ada anre gurutta atau siapapun yang didatangi oleh Rasulullah, na engka ipodangngi ko Nabitta, mancaji dallelei hadissi pole ko Nabitta, cuma melalui mimpi. Inti asa haddese tamappettu asenna. Nasaba Nabitta paui. Nah, inilah yang terkadang kita perselisihkan. Nah, termasuk jadi itu telah ada kitab, ya, engka tu kitab nakara gurutta makkeda kitab Aqidatul Awam, itu melalui mimpi, lai diktei gurutta ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Ih, talla iye, iye moki, iye moki." Gangkanna bangun, iye, agasenna moto iye we anre gurutta, nappai noki sininna engkai pura nangkalinga natulingi parenta, napaggurui ko Nabitta, ipaggurui ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga ketika dia bangun, nappai noki jaji siddi kitta itala Aqidatul Awam, tasappa-sappai makkeda aga ise'na iyaro, tabaca-baca ina tu sitonganna haddese melalui dengan mimpi ketemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, de tu nawa, jadi ketika kita sudah memahami, terbuka, de nana tu sippangewang, de gaga haddese'na. Ah, cuma terkadang iyaro idi biasa pacceramai keliru, termasuk anak tae. Iya, iteppuni makkeda hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. De naipau makkeda haddese'na Nabitta melalui mimpinya gurutta makkue bunyinnae. Iyanatu mappengewangi tauwe. Iyanatu mappengewangi tauwe. Termasuk itu hadis Rasulullah melalui mimpi, makkeda iya essoe, iya ko pada-pada mui baja, iya essoe, narekko pada-pada mui baja, reke pangkaukatta tidak ada kelebihannya, berarti ai, de tu narogi, de tu nasaro. Tapi ko malebbiki iya essoe, mega contona perbuatan baitta iya essoe, decetta iya essoe, dibanding baja, berarti rogiki. Itu termasuk hadis melalui dengan ketemu Rasulullah, mimpi langsung ketemu dengan Rasulullah. Apakah kita mau ingkari? Laingkari ga iye, hadirin yang dimuliakan, apa kita mengingkari ini? Nasaba Nabitta sendiri makkeda, maka nigi-nigi naseng tau, nigi-nigi naseng tau siruntu sibawa iya dalam mimpinya, maka insya Allah itu benar-benar saya. Jadi ko meloki pannessa makkeda apakah betul-betul Nabitta iyaro, iukkani kitta'na riwayat kehidupan Rasulullah, pada-pada moga iyaro taitai sibawa okkoro riwayat-riwayat kitta'e. Pada-pada moga kira, iya ko engkami mangaku, aja gama mangakumi, iya ko pada-pada moi, maka insya Allah itulah Rasulullah yang sebenarnya. Ya, sininna tomatoakku yang dimuliakan Allah. Nah, kita kembali kepada persoalan hati kita. Iya. Jadi, iyewe itallai petunjuk pole ri Puang Allah Ta'ala. Melalui dengan nurani kita, melalui dengan hati yang bersih ini. Iya. Jadi, mesti ipaccingi jolo. Iyatu nappai gurutta Kiai Haji Rahman Ambo Dalle, tellu. Iya. Ada tiga hal yang perlu, yaitu tahalli, tahalli, dan tajalli. Ya, membersihkan dulu yang lahiriah kita. Ipaccingi jolo lahiratta sibawa batetta naseng gurutta narekko meloki lolongi talle pammase manennungeng. Ya. Ipaccingi jolo lahiratta sibawa batetta. Termasuk penyakit-penyakit hati. Termasuk penyakit-penyakit hati, hadirin yang dimuliakan. Jadi kita bukan cuma membersihkan lahiriah kita, tapi kita bagaimana berusaha untuk membersihkan penyakit batiniah kita, termasuk lasanna atie. Parellu to ipaccingi. Kenapa? Karena inilah yang menjadi asbab terhalangnya iyanaritu rahmah, iyarega pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Biasa paletture makkeda tidak mungkin aja tapeddiring ati tauwe. Jangan kita selalu sebanyak apa sakit hati magi, nasaba megai tau agaganna tau irita daripada idi. Anu tatona irita, anu tatona isukkuruki. Karena ini persoalan rezeki tidak mungkin tertukar. Iya. Makkeda, oh, tacoba gare. Kita kembali pada diri kita sendiri. Iyako mannessai tannia agagatta namotu anu pura yanre, na tannia metto iyaro makkeda de metto na kira-kira namancaji pappidalle ri seseta sesuai dengan apa yang ditetapkan oleh Allah, lori pasti massu iyaro agaero. De iyarega nappai melo ito, tappa engkai appota, engkai anatta, tappa jappai anrewe, tannia metto anutta, tidak mungkin tertukar. Inilah supaya kesembuhan penyakit hati ini senantiasa kita. Maka apa yang diajarkan, biasa tu podang letturang, hadirin yang dimuliakan, lihat lupa-lupa ini. Ya, pura to disampaikan di masjid yang okko aksenna. Ini ada yang disampaikan oleh gurutta makkada, ya ko meloki paccingi lahiratta, melo paccingi batetta, mesti kita menggunakan misalnya air, engka wae yala sikaca atau sibotolo, ibaca makkada, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah, la ilaha illallah, ya Allah," 11 kali. Kemudian kita membaca basmalah, meminum air itu. Mappammulai okko tigerro'ta lettu ko posi'e, mappammulai ko tigerro'ta lettu ko posi'e, laiyamma'i elo'e wekka tellu, ipasiammai salawai, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad," lettu ko posi'e, nappa to millau doang, nappa ibaca makkada, "Subhanallah," 11 kali, baru kita memohon kepada Allah untuk kesembuhan penyakit lahiriah dan penyakit batiniah. Dena naparellu. Iya, iya ko makurang battuanna melo, iya na jolo itapake. Ya. Iya ko biasa ipalettu sibassani dottoro'na Pare-Pare, sibassani dottoro'na okko Rappangnge, sibassani dottoro'na Pangkajenne, Juppandang, na demopa namelo paja lasae ai. Lisuki lao ri Puangnge, lisui Puatta. Ya. Malaki misalnya wedding matokki massempajang sunnah hajat dua rakang, ada air di samping kita, Setelah itu kita memohon kepada Allah, ibacani asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, la ilaha illallah, ya Allah, 11 kali. Nappa bismillahirrahmanirrahim, inunni wae, isapurruni mappammula okkoe tigarrotta, isapurru dengan salawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sampai di kupusitta, nappa kimillo ibaca makkada subhanallah 11 kali, kemudian kita memohon kepada Allah agar diberikan kesembuhan penyakit lahir dan penyakit batiniah. Jadi lahera siobate nakenna, makanja toni laheratta, manyameng toi pappinadditta, nasaba lahera na mate nakenna. Iya, sini tomatoakku yang dimuliakan Allah. Maka inilah, iya, jamaah yang dimuliakan. Jadi memang perlu dibersihkan, onroanna jolo ipaccingi. Onroanna jolo ipaccingi. Iya. Narekko mapaccini onroanna, maka insya Allah. Narekko mapaccini onroanna, hadirin yang dimuliakan, iyaro tallai pammasena, iyarega petunjukna pole ri Puang Allah Ta'ala, maka akan tinggal di situ. Iya. Monroni okko tu. Nah. Jadi inilah yang menuntun kita sebenarnya, inilah yang menuntun kita. Nah. Dalam kehidupan kita ini, maka ada yang menuntun, biasa engkalinga, makkada itanai jolo aleta, makkada tomatoa tanai alemu, inilah yang dibenar. Iyana namaksud sitonganna. Iyana namaksud makkada tanai aleta itu agagai de nangka namabbelle ri aleta. Tapi iya topa nawedding tuli mompo iyewe agagae narekko mapaccingi jolo onroanna, tapaccingi jolo onroanna. Bagaimana membersihkannya? Minimal kita beristighfar. Salah satunya bagaimana kita ini selalu menundukkan kepada hati kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Puang Allah Ta'ala napoji to mappakatuna alewe. Kemudian dia senantiasa memohon taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, paccingi atinna, paccingi lahiranna, nennia paccingi batinna, maka inilah yang akan disenangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, takhalli, iyanaritu setelah kita membersihkan diri kita ini, lahir dan batin, kita mengisi dengan kebaikan. Kita mengisi dengan kebaikan. Berusaha untuk poji decengnge, narekko engkani maddibola decengnge, maka insya Allah maja'ni seddi narekko de' tu mappideceng, hadirin. Iyako maja'ni seddi narekko tu mappideceng, maka maddibolani tu sitonganna decengnge. Yang ketiga adalah tajalli, battuanna tajalli, cahayanana nurullah, nuru Muhammad, dan nur ala nurin, ale Puang Allah Ta'ala, cahayana petunjukna Puangnge, kemudian Nabitta, kemudian engkani sikennani iye tellue pole toi ko ilaleng aleta, iye sikennani makkada, maddeppungenni iye tellai tellu Puang Allah Ta'ala, Nabitta Muhammad, nennia aleta sendiri. Iyena luar biasa, hadirin. Ketika sudah ini menyatu, itallai nur ala nurin. Insya Allah. Jamaah yang dimuliakan, yang terakhir, melo pola turaki. Jadi memang perlu laisseng makkada niga je aseng tonga-tongatta. Niga asetta. Apakah Abdul Waris? Iwe aseng lino, aseng iyarengngi pole ko tomatoae, nappa iresa bembe. Ada nama ruh kita. Iya, iya ko de'na irissengi atu asatta, minimal kita rasakan. Battuan minimal kita mengetahui bukan dari sekedar nama, tapi irissengi makkada uppanna na engka gau-gau madecetta. Gitu. Iya ko engka gau madecetta, kemudian kita nikmati iyaro decengnge, dan kita menikmatinya ikhlas ki, jujur ki, manyameng pi naddingnge. Iya ko engka tau mari, iya ko engka gaga yarengngi tauwe, manyameng pi nadding sedding. Itulah sebenarnya aseng engka kutu asenna jati dirita berkenaan sifat itu. Aseng tonga-tongatta kutu monro. Tajamani ro, tuli tajamani. Jadi sa nigi-nigi tau mengingkari aseng tonga-tonganna pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanatu nappa bertolak belakang. Iya, iyanatu nappa makkeda, "Magi ji nangka, biasa engka tu makkutana, magi ji nangka kamakkui, magi nangka kamakkui," nasaba de'pa narasakai makkeda kega aseng tonga-tonganna pole ri Puangnge. Jadi ketika kita berbuat kebaikan dan kita nikmat di dalamnya, maka insya Allah engkani tu, okkoni tu monro aseng jati diritta. Maka nama jati diri kita ini, iyatona tu matu muncul narekko meloni mate tauwe. Okkoe, rota. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, engkani mompo asattonga-tongatta okko yawana, maccahaya nur pole ri Puang Allah Ta'ala, maka itulah yang kita ikuti. Aja na laing-laingnge melo yaccinrolai. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kira-kira inilah yang sempat kami sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita semua, terutama ananda pribadi sendiri. Mudah-mudahan kita ini diberikan senantiasa dituntun oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan tetap diberikan keimanan dan ketakwaan kita, ipaccingi Puang Allah Ta'ala atitta, sehingga kita rela dan ridho untuk melaksanakan perintah Allah dan menjauhi segala larangannya. Mari kita menutup dengan berdoa kepada Allah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdasy syakirin, hamdan na'imin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sayyidina Muhammad. Ya Hayyu ya Qayyum ya Zal Jalali wal Ikram. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Rabbighfir lana wa liwalidina warham kama rabbawna shighara. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ampunilah segala dosa dan kesalahan kami, ya Allah. Ampunilah segala dosa dan kesalahan kami, ya Allah. Dosa yang kami sengaja maupun dosa yang kami tidak sengaja. Dosa besar maupun dosa kecil. Rahmatilah pertemuan kami ini, ya Allah. Rahmatilah pertemuan kami ini, ya Rabb. Dan berikanlah keimanan dan ketakwaan yang menetap dalam hati nurani kami, ya Allah. Jadikanlah kami hamba-hamba yang senantiasa mensyukuri nikmat-Mu dan menjauh. Jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang senantiasa sujud di hadapan-Mu, ya Allah, sampai ajal kami menjemput. Ya Rabb, kami mohon kepada-Mu, ya Allah, yang membolak-balikkan hati, maka tetapkanlah, istiqamahkanlah hati kami ini untuk senantiasa mengingat-Mu, ya Rabb. Ya Allah, ya Rahman, dan kepada diri kami, keluarga kami, anak-anak cucu kami, ya Allah, bimbinglah, ya Allah, bimbinglah di jalan-Mu. Bimbinglah di jalan yang Kau ridhai. Ya Rabb, dan pada akhirnya kami mohon kepada-Mu, ya Allah, ketika ada di antara kami maupun keluarga kami ada penyakit lahiriahnya, maka sembuhkanlah, angkatlah penyakit lahiriahnya, ya Allah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, ma quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai was samiul alim. Dan kami mohon juga kepada-Mu, ya Allah, ketika hati kami ini sakit, ya Allah, maka sembuhkanlah penyakit hati kami, ya Allah. Sembuhkanlah penyakit hati kami, ya Rabb. Sembuhkanlah penyakit hati kami, ya Allah. Ketika hati kami ini mati, maka gantilah dengan hati yang baru. Gantilah dengan hati yang baru, ya Allah. Dan kami mohon juga kepada-Mu ketika kami akan menjemput, ajal kami akan menjemput, ya Allah, maka berikanlah kekuatan pada lisan kami ini untuk mengucapkan kalimat tauhid. Ri ada paccappurakki, Puang, kalimat La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah. Ketika tubuh kami ini kaku, ya Rabb. Narekko makeddo manenni sininna lanro aleki, makeddo lillaki, Puang, maka berikanlah kekuatan cahaya nur-Mu dalam hati kami, ya Allah, dalam qalb kami, ya Allah, sehingga hati kami mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah, Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barakatin al-Fatihah. Billahi minasyaitan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Allahul musta'an. Tiglan. Allahumma afiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.